Bainul Wahdah nèka sabbhân kissa. Tarètan Ansori bhâreng tarètan Anju kantana parlo pèssè. Aghâdhuwân pickup. Èbhâkta ka ghulâ. Parlo obâng 50, èkowa. Abhâkta pickup. Ghulâ aghâdhuwân obâng, èpakalowar bi' ghulâ obâng 50. 50. Èbâghi dâ' ka Anju sè parlo obâng 50. Mobilla ka Anju ètegghu' ghulâ. Mobil ka Anju sè ètegghu' ghulâ nèka bisa ènyamaè èpaghâdhi, nyamana akad rohan, akad ghâdhi. Bisa èakadhi jual beli. Mobilla ka Anju sè èbhâkta ka ghulâ pickup nèka, mon kènè' ghâbâyâ jaminan, nyamana ghâdhi. Ta' nèng ngangghuy bi' ghulâ. Jhâng ghâdhi, kecuali lagi bâdâ keterangan laèn è budi bab ghâdhi. Mon bi' ka Anju mobil pickup nèka ka ghulâ kèn èakadhi jual, jhâng ka Anju parlo pèssè 50, ngèbâ pickup ka ghulâ bi' ghulâ èpakalowar pèssè 50. Yâ, Ka' Ju. Mobilla ètegghu' ghulâ, berarti nèka èbelli bi' ghulâ. Lah, è Bai'ul Wahdah nga' nèka, pickup ka Anju nèka ka ghulâ èakad belli. Tapè, budiyân mobil nèka bi' ka Anju èkonèna polè. Pèssè 50 èpabâliyâ, mobil èkala'a. Nga' nèka. Jual? Jual balin. Jual balin nyamana yâ, la ètemmo ca' Madhurâna. Cèpon rèngkona, jual balin. Mon èakadhi ghâdhi bisa nèka. Mobil bhâkta ka ghulâ, parlo obâng 50, berarti obâng 50 bi' ghulâ kèn èpaotang. Obâng 50 èpaotang, mobil ka ghulâ kèn èpaghâdhi. Ghâdhiyân nèka aslina èsèmpen èsabâ' jhâ' angghuy, kèng ghâbây jaminan tako' ta' manjhâr budiyân mobil nèka sanèka ghâbây cagherrân. Èjuwâl otabâ dâ' napa sanèka. Lah, mon buru mobil èakadhi juwâl, berarti bi' ghulâ langsung èbâjâr 50 mobil nèka èjuwâl, dhâddhi ghâdhuwân mobilla. Bi' ghulâ èpadârâmma bi' ollè aslina. Tapè ca'na buru bâdâ semacam kesepakatan mobil nèka sabâ'. Bân jhâ' sampè' juwâl ka orèng laèn. Seakan-akan kan begitu. Soalla sataon aghi' otabâ satengnga taon ka Anju mobilla èkonèna èbâjârâ. Lah, sè èbâjâr budiyân nèka akad juwâl polè, bi' ghulâ tang mobil èjuwâl ka Anju, ka Anju èbelli. Nèka cèpon ghi' buru dhâbu dâri Ka Ahmad sareng Ustadz Sufyan. Ca'na rèng lambâ' nyamana juwâl balin. Nèka nyamana bai'ul uhdah. Ollèna bhunten? Ollèna bhunten? Mon parjhânjhiyân jhâ' juwâl, Ka', bi' ko' èbelliyâ polè, nèka èsebbhut è dâlem akad, nèka ngarosak ka akad, la ollè. Ka Anju abhâkta mobil pickup ka ghulâ, parlo 50 bi' ghulâ èparèngè, mobil ètegghu' bi' ghulâ. Pas Ka Anju apessen, "Mobilla jhâ' juwâl ka orèng, ghi. Bi' ghulâ èbelliyâ polè." Lah nèka la ollè dhâbu nga' nèka. Mon èdhâbuwâghi è dâlem akad. Mon lo' èdhâbuwâghi è dâlem akad, boleh. Lo' èdhâbuwâghi è dâlem akad nèka nyamana istilah sulbil aqdi, dâlem akad. Èdhâbuwâghi bâri' kantana. "Ko' andi' parlo ka sampèyan?" "Napa?" "Andi' mobil, cè' parlo nobâng 50." "Iyâ la, pakaro ma lagghu'." Akad dâ' remma, jâ? Yâ, juwâl balin ca'na rèng lambâ' rowa. La sanèka torè. Nah, terros sampèyan samangkèn pas entar ka ghulâ abhâkta mobilla, bi' ghulâ parèngè obâng, yâ mobilla bellè engko', bi' sampèyan juwâl ka ghulâ. Sabâ' mobil nèka bi' ghulâ lo' kèra juwâl ka rèng laèn, polana ghulâ ano, andi' jhânjhi bhâreng sampèyan, budiyân mobil nèka èbelliyâ polè. Nyamana juwâl balin. Carana ghulâ ngala' bhâthè. Kan adâ' orèng alako nga' nèka mon lo' nyarè bhâthè. Lah, carana ghulâ ngala' bhâthè, budiyân sè èjuwâl èpaongghâ, juwâl 60. Nèka nyamana bai'ul uhdah. Ollè. Kor jhâ' sebbhut è dâlem akad campur nèka. Lo' ollè. Jhâ' nga' nèka, rèyan. Bai'ul uhdah. Kan, anu, akadhi emmas dâ' sabâgiyân orèng soghi kan nga' nèka. Ghulâ parlo obâng cèpon ghi' buru, abhâkta emmas ka rèng soghi. Bi' rèng soghi parèngè obâng. Emmas kaulâ bi' rèng soghi ètegghu'. La ètegghu' ènggi sè ca'na buru istilana nèka akad juwâl. Budiyân kaulâ pandi' pèssè entar ka rèng soghi, emmas kaulâ èbelliyâ. Sanèka rèng. Arghâna èpaongghâ. Nèka mon termasuk kèng èkaniyat du'-mabudu'â, mon termasuk kèng niyat aribâ'â, tapè terro maso'a ka hokom riba, nyamana ca'na sabbhân hela, rekayasa, krèna. Nèka aslina krèna, dâ' remma sè terro maongghâ'â abâdhiyâ, tapè lo' maso'a ka dhusana riba. Mon kèng akad otang ghellâ' kissa kan sampèyan otang 50, budiyân majârâ 60 kan akad riba. Dhâddhi èothak-athik, èrekayasa, èobâ akad juwâl bâlin. Niyaddhâ dâ' napa sampèyan nèka? Kaulâ kan tana, engko' alako arè bhâi juwâl bâlin, tang pèssè lo' dâ' tadâ', mon pas nga' nèka lakona ca'na buru. Anu, dhing orèng parlo, èpakaghulâ bi' kaulâ, yâ, anu, budiyân sè nganu ka kaulâ jân bânnya' dhing kaulâ lo' dâ' tadâ'. Wah, ara kaulâ bhâi nyaman. Dhâddhi, lakèn-lakèn niyat alako nga' nèka, mabudu'â nga' nèka, tapè èakadhin uqdah, hokomma mazhab Syafi'i, sabbhân makro. Lo' anyama ka riba, anyama ka juwâl bellî. Makro. Tapè menurut Al-Haddad bhâreng sè laèn sè èsebbhut è adâ' sabbhân itu, nèka nyamana pagghun haram. Pagghun haram. Dan sabbhân orèng sè ahèlang, èpamaso'aghi naraka, ghi' èbâddhâi èttong. Bi' malaèkat bâddhâi èttong, lo' nyabbhur orèng amat nyabbhur èttong. Tana. Sè bânnya' tana, contona, jhâ' bân kabâsi. Dhâddhi, juwâl bâli nga' bhurung ghi' aslina lo' ponapa, secara sigot essa juwâl bellî. Sampèyan ghi' kasi parlo obâng 100 ka kaulâ. Bi' kaulâ èparèngè obâng 100, berarti tanana sampèyan èbellî kaulâ. Kèng tana sè bâdâ è kaulâ nèka, bi' kaulâ jhâ' sampè' juwâl ka orèng laèn, budiyân bi' sampèyan èbelliyâ polè. 110, 110 pola ngala' bâddhâ tèngghi. Mon lo' èparèngaghi bânnè juwâl bâlin, Ka' Si. Enten. Mon lo' èbellî polè bânnè juwâl bâlin, juwâl asli. Ingkar janji.